إنتاج المسلم الأمازيغي. لا تنسوا الاشتراك في قناة المسلم الأمازيغي والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. Iɣ a tẓallaɣ jamaɛatan, ra ikbber limam, as qqleɣ ar d ikbber. Manik iga ṣiɣa ttkbir? Ṣiɣa ttkbir tga tlata, tkbirat liḥram. Imma ɣika d iḍuḍan-nnek, iḍuḍan-nnek ad ur bḍun mliḥ, ula zdin mliḥ ɣika, ad gan bin u bin. Ukan mi imezgan, imma tn d-tawit ar, yeɛni ḥadwa lmankibayn, ḥadwa lmankibayn, gan tn tɣurad. Aw ḥadwa caḥmati ludunayn, ɣi. Imma tqerreb ifassen-ik ɣi, neɣ tqerreb ɣi, wayenna ad testeqbel lqeblt. Ad testeqbel ifassen-ik, mi d-ikelt ifassen-ik, ad testeqbel lqeblt ɣika. Ɣika dima. Nit, Allahu akbar. Gis kraṭṭ lḥalat. Imma tnnit Allahu akbar. Yeɛni tsmunt Allahu akbar, d ammas ifassen-ik ɣika. Imma ɣika Allahu akbar. Kullu xta takbirat liḥram ya. Ula mi Allahu akbar. Faddin madin tara teskat ɣika. Kraṭṭ lḥalat. Ad tnnit Allahu akbar, tezdit tnnit ifassen s yan ddur. Neɣ tnnit Allahu akbar izwur faddin madin s ifassen. Neɣ tezwurt ifassen faddin madin s Allahu akbar. Kraṭṭ lḥalat ya. Ukan kullu xta ɣala takbirat liḥram. Ma iga liḥram, axi tnnit liḥram. Yeɛni iḥrem kullu fell-ak kra n tɣawsa s titsalat bla ma sayla n tẓallit. Iḥrem fell-ak mi tirmt, ula tissi n waman, ula tjemɛat d umeddakel-nnek, ula teṭṭṣat. Kullu lmasayil-a nhan xta da igan mi awwaluha takbirat mi, takbirat liḥram. Takbirat mi liḥram tga, yeɛni iḥrem kullu fell-ak kra n tɣawsiwin, abla xta n tẓallit. Kadalika wa mital, tantat zud mi, zud ṭṭawaf, isalli ṭṭawaf nettat, ṭṭawaf tantat teḥtaj luḍu ɣik lli ar d-yac, isalli nettat ṭṭawaf netta ijuz gis ad tsawel, wayenna tsawel s wawal ifulkin. Amma taẓallit ur gis ijuz ad tsawel. Abla s ammas n tɣawsa lli dar tlla lɛalaqa d tẓallit. Nna nkebber. Ɣika. Allahu akbar. إنتاج المسلم الأمازيغي. لا تنسوا الاشتراك في قناة المسلم الأمازيغي والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد.